Jadi, apo juta ko sudah, Pak? 5 juta. Utang saya 2 tahun lah, Pak. Eh, dak utang-utang lah, dak apo-apo bali ko lah. Dak ado urang nampak lah. Nan sabananyo pikiran tingga di Japang lah, ko 5.000 lah, nyo baliak lai. Mampajapuik yo. Berlama-lama kemudian. Lah tabali lo Honda baru dek Pak Dukun, ya. Ko dek pitih-pitih mamintak ko, eh. Ayo lai gak barakek pintak Pak Dukun. Eh, kok di siko, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lai ado Pak Dukun siko? Oh, Pak, lai siko? Lai. Baniaik elok, Pak, ah. Apo rancananyo? Nah, duduak saketek dulu ya, Pak. Nak sopeng kato urang. Ah, apo kaba kini ko, Pak? Lai dak sakik-sakik badan? Ih, kalau panek-panek, ha. Baliak dari Japang sabanta, mancari udek. Ah, manga ka Japang, Pak? Ko mancari, ko tambah ubek-ubek ko. Cukuik, ha. Tambah ubek? Ah, bali mah yo. Tak anyuik limau patang yo, Pak? Eh, dak nyanyian urang lah. Nyo lah tahu dek kaguno yo, Pak. Yo, mungkin iyo. Ko bacari ciek. Jadi, nak capek-capek se carito, Pak, ah. Ah, apak mintak tolong lo, ubek an anak kudo, Pak, sakik lo leh. Patang apak e alah agak sembuh nah. Ah, kini anak e leh, nan nomor 1. Kok nan nomor 3 e tu, Pak, lah tamek kuliah di Padang. Nah, kok nan nomor 2 tamek SMK baru nah. Nah, nomor 3 sakik, Pak. Sakik lo paruik e sarupo ayah e bari. Oh, itu. Tu. Ah, caliakan lo satiok limau, Pak. Ah, tahu satiok lo. Tahu lah satiok lo. Iko parah sakik, ah. Bialah pusek lah tabanan. Tabanan pusek, Pak? Ah. Pusek limau. Iyo, pusek kudo. Lai buliah ko baliah, Pak? Sasak angok dek ah. Buliah. Iyo kan? Tidak ka dakok apak. Tabakeh. Jadi kontrasi ya. Oke lah, Pak. Ujuik mukasuik babakia-bakia ni napo tu, Pak? Ndak pasok saketek. Supayo bapo asok nah? Nak angek. Nak angek? Yo, kok dingin ni ko. Kok dingin limau? Kan angek dari udah asok. Jadi, bako kalau lah angek, kalua sangek, eh? Yo. Oh, betul cara, Pak. Yo, diceliak, eh. Iyo, gak kada tasapu, ha, takulus-kulus se jangek, eh. Ayo, tantang pusek no, Pak. Takaluseh jangek, eh. Yo, ko baminum nah, aia kinyo ko. Baminum nan? Aia limau, Pak? Yo. Ado. Ado tambah ubek dari Japang ko. Oh, iyo gak maha bali, ah. Ya, jan lah maha-maha bana leh, Pak. Ko 5 juta, ciek. 5 juta sabuah. Cincek lah. Cuma capek sembuh. Kok lai sakik ka baubek dak bagai doh, Pak. Kok pitih dapek dicari doh, Pak. Yo, kalau apo, bawa ko. Jadi, apo juta ko sudah, Pak? 5 juta. Utang saya 2 tahun ya, Pak. Eh, dak utang-utang lah, dak apo-apo bali ko lah. Ah, bali nah tiket saya barapo di Japang lah. Tapi dak apak lai lah dapek Honda baru, rancak lo mantuih. Eh, itu Honda, itu anak awak nak magiah nah. Anak nak magiah. Dapek Honda nyo agiah-agiah se, dak anak karajo anak apak, Pak? Samo jo awak karajo, eh. Masuk. Iyo. Ah, tapi kok anak jan ganok-ganok ni, ado kok asok leh, Pak. Sasak angok anak dek nah. Apo lai? Asok iyo, eh. Kok paja kacik lah, Pak, tu ah. Angok awak lah sasak, saya. Kok betu apai leh, Pak, bako mati kuduak dek daman ko leh. Yo. Ha, ko ado sakatiak awak bawa, Pak, ah. Oh, ka ganti bareh nan sacupak pitih nan 1000. Ka Apak kulek-kulek bako. Tu kuciang. Yo dah, ambil ka pitih 5 juta ko tu. Eh, japuik tu, Pak. Buan se saiko, Pak. Ya, kok baduto-duto ko mati kudo. Jam, Pak, eh. Kok baduto dak jo elok di dunia ko, Pak. Awak pai liak, Pak. Makasih, Pak, ah. Awak salah lah saketek lo. Assalamualaikum. Salam. 哎呦我的妈！